kota natare ahanggi naroh sa pangaribuan nasaha do peho hobardi hatani na kedua dina igil-igil surung-surung memuda tokeku 5 tahun lo tokeku mak di Sandreon itu dia di sini kok konadong dulu setulangan bapak Sandre hidup si semua tertawar pada guri-guri para simut guri-guri asa si kok maho gabe taruni dan seluruh pojak kok pasu-pasu asa dor hasta doris telur si apa Orasi nomor 33 mau nasisbi akan dipasai orang behasa itu angkau lo sodo baik masih dora musim nomor tuh sih baik musim lihat kedua Lisa kami siapkan gawian rodoh kami hula-hula muna ibat itu jalan ngaho pasahat kami naking boras pil firma koki bawal bal pasalong firma tututo di muna julu-julu diaka dihamunaka pa naman ibat itu noaeng dinaro kami mabuan ulus pasahaton namin obarto ng tahatay ibat itu pasahaton namin ulus sikat yung rabon alay molo sada ikon buru naman kedua hari muma kita saluhun na gabi alat nga kita masih kau batu tuh saat sulu saat tuh saat ulus na pasatani saur mahika saluhun na tukang kaya perharas bulan satu lulus na matohonan gusto pangilong muna alamar dulu solong gabi kawin aja marhara lu natulang gabi tulang ya kamu mah bertikian atur kamu mah asatan di ulos solita rohanami bere nami maduma matto tapi jalan
kita pulang ke tempat musuh. Dinau pasat nami ulos holong. Holong matutu na mga rahut hamu sa luhuna pinopar ni amang buru namion. Di pudian ni amang buru namion. Sa iditabetua Maria mo pasupasuna asa hot di bagasan holong horas jala maduma so pangwarang nilai amang duma. Matutu. Atau amang buru sipulat nami ma hot ni tanyang nami tuang pinopar ni amang buru namion. Sa matong songon nidok nila tua-tua kiti donati no baik godang besopuna. Songon ibe ulo solong na boleh batu pahami Tuhan tama manggohi pasu-pasu. Kumparan ni ima damang opung Ferdinand Sibolonon dibuat kamu na harubipir dalam muna pasato pasu-pasu tak lumubi di paparan ni damang tuhono namin masongan nilok ni otuka si Jojo tubuh mano birasalto may natutu na magtawa dito kinigogya oras mahami na majalo harubipir nang pinasahapon ang kaya namin juga na yung mga liyan so ang tisi siya lang di pasatabo na pasu-pasu na dito ulos ito buat kaya namin tumasailas siya rohan namin alani kaya namin doon namin hatan yung puta si Jojo tubuh arinan doon na naman hato dulo kido ko na marugyan oras mahami majalo ima ulos ito rohan po ng pinasahapon na juga naman di kami sa luhuna ihorong ni hula-hula namin na mga liyan at kaya namin di roja munay dipakilalaw kami do dinaroham manokot kami kami pergeleng muna di bagas partikyo ng kanajan bilang na mga tuwa kami asorohami masoba marudok ko kamu sa luhuna di horang ni hula-hula namin di wak lihat ada putas di tubuh tak sudah ina puluh masasako dari bagian tak sudah ada si pasatong namin kanajan namin nape papainan namin silianan namin na susadia kanajan namin postorohan namin aturan mo beri sa muna
puta yung titin na ginobay ko ng pasapot. Kung sa mga pinajalani, dala namin masoba, siya tuha tama naman ko hipaso-paso. Parang ibang koorong namin na marang gilong mariboto, tinggan marsiparing nili. Matuto. So ni ma, saham masulong sa ato kortean. Nung nga sa nauli na rin gani, sa ito ato ma, pasahat sa ato panggabihan sa ato parawaran. Pertulungan kami natin. Sisa na salam handa. Dari sulit namin, kebetulan na hulala, tikipeng nga, otik na ina ma. Olo. Nakas boy hulala, jong ayson, siya hali-hali. Posro, may tutuan yung udang na dongan muna. Ino, Ole alik ba? Eh, posro. Dia teh haroro nami malas mohur mo. Ate. Jadi soni mah diha muna. Hula-hula nami Raja Sibulong. Gabi na dyan. Raja nami. Molo pedang terpatuk kami gugu nami. Malamang rupiah muna di pasar matuan nih. Tulang na burjon. Gabi ang baru. Memahami si matuan iboru siap peparan nih. Amang baru nanyo sa siyak kami. Gabi matuto. Tusona pero na milas marohan tulang. Iya matuto. Ya, otik sosadia na boy terpatupahan nami. Baru muna mereka malalu. Nah, si Titi masih opa. Golang-golang ba pangarahu na. Tung sunod pa na boy terpatupahan nami. Si matuan iboru mereka malalu. Nah, tuhan ta mamang kohi baso-baso. Matuto. Pinasatu ang gidol Narohan namin sa kulong, medyo natapit na magundang katapasahan, dahil kita doon atakan lo. Yung lusahan, pagitakan na sila. Sopa, golang-golang merah pangarahuk na. Tusong ini pa nabuo terpatupahami pa muro muna. Siyang simatuan ibor marga malaw margana. Gabi. Gabi. Mulutong pesok ko ni Raja namin, nabuyo kay kami, siluan ni tangan namin, doon namin pag-urupihan mo, nagtakwaran na ano yung pinamakulit sinabot namin doon sa susadian. Matuto. Asa titim man na nito pa, na jarimanis sa hautan na, o ti susadian siluan na buhay pa sa kami Raja namin, sa inebatama na magbuhay paso-paso. Matuto. Ipa namin sa ulang ang urupihan muna, ilaw sila rin, pasca matuwag ni anak taon, alas magahan. Matuto. Ay si Titi siya pa magulang-gulang pangarahod na. Tusong nipin nung nabuhay tarpasat kami, amat talibatama na malabay at kawas-paso. Matuto. Sa tabi ko ng niluluan sa Rumatua.
Songsoni do siya kami si Motuan Iboru purba manang tugas si Mamora. Ima tutu. Tung sono pe aroro nami di kami pergelangan muna karaja nami baru buhabayan ng mamu. Tung soni pinakin son silua nami son tupak nami di parmoding ni tulangon baru buhabayan ng mamu. Tung ido pinatuk gugugan nami tangyaw ko kamu usulan na riyon ang giat na po nakapapaganolo kami buhay asa buyo badjagar siya noon lau pajagar ho kamu salut na hula-hula namin Ima tutu. asa dapat song nido nito tua si titik manasiko pa kulang-kulang pangarahut na tung sone perakin pangarubia siya kami si Moto ni Bori sa Dewi Watama totong naman abay pasu-pasu Amang baru. Ditupak asin at holon ngiruhan ito hatama. Itabay di hamugajang numur. Hasehaton. Diaka na marsikolay at kayanakon. Si Toratok ma dapotan kareju. Diaka naso dapotan rokap. Si Atok ma dapotan rokap. Akamang baru. Matututo lang. Di sini nang pinasaha mo na hamuli at honon namin may amang baru. Didok may hatanyo punta. Si Jolo-Jolo tubo. Marok dirsal tomin na martahuan ito binibibiyang. Horas mahami hula-hula muna na magjalo na pinasaha muna tugad din nama di raja ni amang baru nami na mga liyang lomain na silip juangin na lomak so ni babuan tu dia be raja ni amang baruku na baruku mga laka situ sima na bota parsaulian dohot pangomoan saat sulu saat tuwot tiya kasabe di pasahat ka muna amang baru silua munay tuhami raja ni hula-hula muna saat mahabutu panggabian aku ni tu parhorasan amang baru na buruju dison adong do di jalohami ima dalan ni aka hula-hula pasahat paso-paso tuhami aka hula-hula muna gargasi pulo tu sono penombo na boy tak pasahat kami akamang baru las maroha muna harbuepir dohot ulo si torok rabu tu hurang pe badak na hurang pe lebar na las maroha muna akamang baru Mawi ato tulang. songoni masyak kami tidak pasahat. Karajanami soniro ni dua pirma poki baul pasalongan pirto dinamik kapamuro munon lucu-lucu nang dihula-hula nang pangomoan Matutu. songoni bang karajanami soniro ni buhan nami masoniro ni dua si lokal to mamang boru si lokal to matulang pori sore serabean horas mahami pamuro muna nama calo harbu pirdo ulo si toro rabu marlipakat ma dirajaina. Nali-ali. Oleh ate mari dokter batan ala dilihat do dihina hai pason. Ima na baru-baru baktani waktu perdinan dulu atau pokata. Diamu amanami do inanami. Karena udalo be gat barali-ali na songon do parali-ali waktu tuson. Didik kina mabuka haranganon na dulu. Di tao pitu dua om barong aku sa gubuk di Karanganon. Jadi di pada merasa waktu nagpigil na di hutaw di Karanganon. Nari ron na rame. Jadi ilo pa na tunggu ingot bah amaru bolu gitu. Ini mana pengdupan aku. Ya di dok ngabantu mana tu udah dilului bapak koin na kebetulan na sa minggu do dari taon law di perdalang apa yang udah gedunga marudung ngolu pa jadi kalau kami sebenarnya marpari do ala sama-sama baru si Mamora hanya anak nami jadi songan manang dihuakan kamu na ngamar sirang disirang ni sama tua do kamu disirang gabe hamuna mga anak barboru gabe
sudah marahasohotan yan keton mau lihat mata dokter taruh ketu di mata ada dalam sepaso pabereng-bereng akapahopumon sudah yon kami aku mah kapinokar alam peni abang tinarik kon ninang marujung ngaluon molo di hamuna saori to budak molo di parmat dengan nila tuya so nganondok saruna dua dak siat jolo di berek kalak siap pulio molo du kan don kapataro na dua untuk ngananna baru aman dok marpangiluat tua muna garahamu iya samuna marna biya dua dok mariboto unang arok kamuna masih akisan roha songanima sirohonokku tuhamuna akapinok perri damang nok perjolo matingon mau lihat di ulaun saurmatua dia muna bola suhut sesuai dohot hata pangarapotan namang ido pangarupium mahamuna siak kami dengan STM muna tung songonipe nabodi patu pahabe pangarupium tuhamuna songon hata nina tutu mutu dokonon si titik masih kopah holong les rumah tung songonipe nabodi patu pahami pangarupium tuhamuna di permoding ni opu perdina si bolon setu tadi batama namang gohi pasu-pasuna jadi di keluarga termasuk di amat duman nama majabui ulaun persaudaraan mutuaonon imana tutuana songon sian anggaran di estemta ngadi botoho laiku dan adong masuk anggaran rumah tangga anggaran dasar ni estemta taringo tuna songonon kalau taringo tu anggaran dasar nong natahatai na salamon taringo tisi tulang tau matahatai jadi betul pesomoni gugo nami nasosadiai dohot akka mengurupi hamu na suatu pak nami tutu seitu tadi batama na manabay di hamu na saluhuna so manima na buhay hata siyak kami doan sa STM muna mulate akan boru ima opung perdina boru sinamor dang na obberohonya kusong kusok kiado inganiho hamiro nang akada tua-tua na parjuli long ammu na tua-tua yang bisong alai ima perdalan ningului bangalului akapapagana lomaki ba lauma ho mangarato to kalua na asing na perpudi tinggal maho di tajumbali alai di pertuan ni amata na tahulong yon ima opo perdinan dulyon ikut di somma di mana mamuka adat na julo jala di somma di mana manjalo adat di pertuan dari rohami dongan da tua-tua dot STM bahkan dot ale-ale ni amat tahun makalaso di ulawan paradatan los molope songoni nagui bupatu pahami marhite pikir marhite akka panuturio di ulau paradatan di persaur batuan di amata na tahun yon idope nagui bupatu pahami na magbayan sangat ulau non las maroham inang na tua-tua ate tangyang nami kesehat namaho gajang mau murmu tujuan diaryon nalao pature-ture sudi akay nakotong di hamuna sudi pinoparni amata ng sarmatuan terkhusus tu Bapak ni Siduma do ang giniba borbulto molope siyan awang ditik kisahat bakin yamaton tutong-atongan ni hutat taon molohami ipikirihami itajumbali do hape ng adakna anak-anak dari dia do di medsos di siaran terus ni rohamuna ikon disod do horoa jaloon na adat parsor matuan siyan hami na tua-tua ni huta doot dengan na tua-tua saluhut na di hutaon dengan may hujalohan iduban na hupatu pahami akka mangurupi marhite pikiran do kapatapot mula pesongoni siyan hami do ngamuna sa huta do nga sarikat
Nabui hubay kami marhitigogo do pikiran mangurupi hamuna di ulaun paradatan di parsarumatuaon ni amata opu perdinat dulion nataholong yon las marohan semampu gogo nami upatu pahami donian amola alay mula dong nalubi hurang asa unak kita marsi jujuran pesan nami tu hamuna ino habenang na mangului manuanadat majaluadat alani tuzuluan niaryo nung gabi tunggana be hamuna ikot dongan nami sa hududang mahamuna dia kaulau paradatan unang be akan asing udah kamuna di bagas tikyon nung hamu makasuhutto majabui ya dua-duata lang sarmadua pesan nami tu hamuna malugu-lugu hamuna dia akan tumua yutok kamu masih punya deh asarot pita dia iba pihaduang matua asarot kamu tong manutur-nuturi dia ka ilaun dia akan tua dia akan tua ta tua kajuna anggo hamate anom sudido ikum madalari dakola nama tahun na tahulong iyo hamipe akan tumua tapangiruan niya sudido kita persoalan mati adalah rahasia Tuhan alani posrohanami apalagi di huang dia Bapak ni Siduma do ang giniba Borogulto sebagai anak paling besar ima napatududalan dan mabuan akka tiduduhumon arahum manasida tu akka ulang naregan jala haul manasida di bagasan holong mardame-dame hamuna dipudi ni amata nataholong yo karo kamuna inata opu duma boru nungalam matua dang margugo jalai kosi sarihono berluba-luba mahamu manarihono unang nangau asabaliga lupa gabi natina botamuan ari ini akan namar-hamaranggi namariboto gabi moloring gaddo marsipa ni ulau paradatan saurmatua ni amat na taholongyo di bahasa sadarion mulai saat kita jumlah dengan satu tikion palias may namarsipa sokbuan alay mo na ido penago itu tahu patu pahami tuari na mangihut marsipa tuturturam mahita asa mo lo tungarong kaulaw natin las niroha do niroha itong alituat taon lubis siya rong mamuse ringgan na patukota di hamuna sudah keluarga pa tay klasoma di parboroha ni amata na tahulong yon las marohamuna marsiaminaminam mahamu tujuan diaryon asara mo tua hamuna paso-paso jalan tupahon di amat na tua-tua na di hutaon tanyang nami tomat tarebata nung nga di leon tiur diari dame dua hahipason asa hokdoy na kinison ni hatani ni tua-tua silam lamuruhuru in natu silam lamay tuba dana dang marungutungut sudido akan na tua-tua malasano alani tanyang nami tomat tarebata tu hamuna sudi puparan ni tua-tua hata ni tua-tua do namat dokon asa tapulan si bagardi dorong na pangiringit parang ngedingdingan horas mahamu akan namar-hamarang di saluhurna pinopar ni tua-tua do mereka sipulon ang kami tinggal do hamu marsi pairingiringan barang ng jumlah kamu mulai saat na tua-tua namin dengan ano ilion hamuno panuturion do tapay gugur nalaw mangrupihan sudah yang terbalusok kami sayang dia na kita baik ketuat dapat sunah dihamu sayang kita tuin se wakal lor nyari tok kamu dan ini mga niroi dok na mga jari hubut mangurupi kami dia ka ulaw nakasulot dan pakanang ro suang-suang ni mga dihamu dan itu ini hutan namin Boro ke orang hata melihat na guru pasata mi kamu na tutuan bata kita na bisa luhut na dot natta suripeda las marohani damang bordena buti na ablongan boleh di senari na suga boleh ni Gua semula kerja nabi tu sono penabutan pasata mi lasma rohamuna pasatamu ali-ali dorong namin masuk na punta si jolo-jolo tubuh titin natin upay gudang besopuna tuksono penabutan pasata mi raja nami Badauni luza muna setuhata manamang gohi pasu-pasuna asa arirang namar halto ya gatat di robin horas memahami ne tua-tua ni huta sarikat dot ale-ale nama jalo na pinasawat muna
dan yang nami tomat kada bata ugada nama dihamuna so nami na mga lihat. Sino po ma horas ma ate Sa tikyon, dihamu masugutong bulon. Kami dison lima punguan ni si bulon na adong di Kuala Linongon lima nanihuton ni amat duma si bulon. Jadi karono nami di Bagasan Tikyon tamado tutu kami nalaho membantu mengrupi ima di pertua ni manang di parmoding ni amat tanah taholong yon gudang manang nautik nabuhi tarleho kami ima son punguan ni PSB manang na si bulon na arong di Kuala Linongon lasma rohamuna so ngoni do penaboy tarbayan kami manang tarbayan kita punguan di si bulon. Jadi di Bagasan Tikyon asa romahani nalaho pasahaton ima silua manang natupak na laho si pasahaton nami. Nabuh pasal kami punguan ni PSBI narong di Tanjung Lerongon tuhat nama namanggohi paso-paso na Mulai seluruhan nami madokon mau lihat di gudang ma dihamu sanuhukna naro mangulupi kami apalagi pengon silui bui lumehet sianon muse dia ka ulaun tuak ka hari mana mangiu asa songon hatan yang kedua ma orang kabut nama tanto jagatan di robian oras mahami na kacalo maripat gada na dia nama ngalia batu tu. Jero songon ni ma dia mau kabakan nami ala nunggu kota kami di songon ya karena gua kemarin kok kamu doa tunami doa kapan nami asa pasata ni ma doa budi ma kalau kau ma kalau kita malah ni oh doa awal doa loh bermusik daun terserah ho nah politik sosial na terpatu kami maripat gada na di tak nama terlumowi yang di komaduma postoro aku anggia ikon naga bisa hundulan duhita sa tahi sa huluan mangulaun-ulaun ni terlumowi opukta si reja bulun ima si pitu sohe postoro aku anggia suang songoni di saluhuna di horong di hula-hulata nakaning di paroko dulu banggia ima ditoroknya ka hula-hulata napas hato pasu-pasu na uli pasu-pasu na dingkan ima di parsarumba tuan ni ima bapak tak diberi kodo dituduh bapak todo tanuh hamatian na di Tanjung Lerongon berarti kok kuat doh kok kuat postoro hanami
di pudian ni bapak tahun unang gabi adong aka nagitik di bigi kami sadaro hamuna nakaningitangi kami walu mapuparan ni damangon dina walu kodo mamimpin anggia palabok ate anak buru sarupa do dapotan pasu-pasu sa natutuan ate pastoro nami dia muna kay wotan nami so tung gabi adong pilih au buru do nasa terbenau sa tung orang madasungoni sa dia sudena nahita pahabis di baga seperti kiono mulai sa namoding natutuan ate sadaro hatta bersetu alani di napin nasa muna mueltio do juhu nomor saudara lima dalam muna pasangat ko dia kadong at tubuh muna na itajong ginoo dono naay masuk nirap ni pagtugta si jolo-jolo tubuh manok mirasal tong doin na martahuak dito piniruben oras mahami dong at tubuh muna na majalo ima juhud dohot ay sitio tuyo napin nasa muna tugada nama di dong at tubuh namin nama kanya. Persaulio kami terlumuhi di paparan ni Opong Ferdinand Sipolo akaraja nami jadi lihat tuang madihamuna di tabay bisuk do parbinotoan asal totoo aro nang ajari na pinupus nito di munaon terlumuhi di paparan ni Opong Ferdinand Sipolo alani akaraja nami di hatapaso hata nauli ng pinasaha muna do nang namin mata ni Opong si jolo-jolo tuho turtu ina duhur tio inalote hata na uli hata na degan na pinasa muna karaja namin unang mamura unang mamose ay marjula-jula men na jula-jula na ibatu dabu-dabu hata na uli hata na degan na pinasa muna karaja namin bueno nami may hot martong alijabu sa solo sa tubotiang asa beulota ulaw sa ormadua di baga sa praktikyanon ulaw ni imamapa nami Opong Ferdinand Sipolo sa may tutubang gabihan ako ni tupar horasan di pasatan Blok 5 Jumat 10 Oktober 2025 Perjolo mahita maregdesian buku di nomor 200 ono pulonom ayat sada tabba ayat 4 Gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tod di perbadia amen ahu doha hihiyo dohot hanguluan ninna Tuhan Yesus na mangulu do ganup na porsia diyaw atik pe mati ibana jaladang mati be ibana rudi saliling nililing na amen martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata ama namin na di banogidjang nung nga dinihok ko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan mateyan ala ni dosa nami jala di panguluhodo ibana asa dapotan hati goran dohot hangoluak kami asimaroham di kami saya jari jala apuli mahami asa unang magdili kami ala naw di joho ama namion patugo mahaporsyaon nami jala pabingit marohan nami makirim di hangoluas sugot asa unang mangerdungi kami songon si pilibegu na somar pakirimoni saitaiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami na marsigat tung tuhodo kami sakat rodi hasusudan ni bohal nami.
sian Tuhan lebata dohot sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Di tasalu na pengulison keluarga besar Sibolon, keluarga besar Opu Perdinan Sibolon, atani debata laho mengunjungi hari ini amang natahaolong yon songoni nang ulaun adat saur matuana lumobi mama makulingi rohatta kuene tatan itu hatta natar surat di Yohanes 10 ayat 22 songonom ma hatana dihamu penuaing dok ni rohai alai idok kudo hamu muse gabi lasma rohamuna jaladang buaton siap kamu halalas ni rohai di hati Indonesia di dok. Demikianlah kamu sedang diliputi duka cita, tetapi aku akan melihat kamu lagi dan hatimu akan bergembira, dan tidak ada seorang pun yang dapat merampas kegembiraan itu daripadamu. Dihamu penuaing dok ni rohai alai idok kudohamu muse gabilas marohamuna jaladang buaton sian hamu halalas ni rohai ima sahana horas madita salutna dita sahut lampun ala pengulison hataon di pasahat Tuhan Yesus tuak kasih sianna dohot akan na mangihutton ibana ala di boto Yesus lau sipul nama ulaun na di portibion totumulo laho sipul ulaun na di portibion pasikopon nama laho sikop maulaun na marhiti hamamatena di hau na pinarsilangi dungi tokinari pajuk pangmuse di hahihiyon nai totu parsirangan do na naing dokonon ni Jesus parsirangan dia du Jesus doak kana di rohana sida bernit hacit ngok-ngok do mulo marsirang lumobi ma naung apala holong situtu rohani Jesus tuak kasih siani marhiti naung pinatuduna akka naulina dinggan di pamalu makasahit dilehon mangan akka namale di parguguy akka nagali diapus iluni akka natumatangis lumobi di parguguy akka halak na mardalan di nateluk do akka si taunon na asing tung ditatap debatadoi dia kaparmulun na sida alani dia du Jesus ma nagi rohana sidai lungon ni rohana sidai jumolo di lubaho Jesus asa tung pos rohana sida molo tung marsirang pe satokin rap doh Jesus satokin jadi di dokibana molo tung dihamu pe noaing dok ni rohai alai idok kudo hamu muse molutung dihamu penuain arsat ni rohai alai rodo hamu muse madapotok kamu mabuat silua nama cayarga nagabi apul-apul dihamu nama belas rohamuna jala las ni rohamunai dangadong na boy mabuat manang isip dan si buaton las ni rohai siap kamu ima ubat ima tabbar ima di bait Jesus laho manggugui rohani nasida mangalehon apul-apul mangaleho pos ni roha asa unang marsak nasida muli komarsirang pe satokin totu pakirimo do nanilehon ni Jesus tu nasida nanilehon ni Jesus ima di balik perpisahan ini di balik duka cita ini ada sukacita yang akan kita nantikan yang akan Tuhan Yesus berikan kepada kita. Tuak kasih siani, tuak kana porsea, tuak kana totong mangihut tonibana, ganupari, ganup tiki. Kita saluna na pungulison, tuhita manoang saat hataon, tuinang Opu Perdinan buru si Mamora. Tuhamuaka poparan nangakasi solhok pe marsirang mahita sa tokin nari do tamang natakaholong yon
taruhonot tama ibana tuinganan para dia ng pasatok kinangna dang idot tabi amangon dang tangihonot tabi suarana dang hilalot tabi holong ni rohana songon na binahen na uju di nguluna tot tumarsak dohita tumatangis dohita alay hapor siyota mamagkulingi hita lumubi deteta nomor 240 itui say masih paidaan dona porsiyai usaha bilak kan jadi mula rom haporsiyaw ni halak Kristen na perjulo ikon songon amangod bihita heduan marujung ngulutta na padua hon aro pakirimon na pajupak kita musik diinganan na pinarade ni debata idolas ni rohatta naso si buaton ni manang isi siap kita lausima pakirimota ima patauhita tupos ni roha margogo madalani pardal ni ngulu ada orang sosahat lakata tusurgo hasonangani asa pajupang rapdoho Jesus rapdoho tol di porbadia rap marulupuluk somoni rapdoho akka natakaholongi uju di portibion sai masih paidaan ima apul-apul tuhita adong dolas ni roha ima dalam ni Tuhani mabuat akka silas ni roha tuhita ay ido di buan ibana dung hehe ibana sian hamatiani dung ditaluhon ibana huaso ni hamatian huaso ni dosai di buan ibana siluan arga nagabelas ni roha yak kana makkeporsia ibana totong taruli dihanguluan si saliring ni lelingna nunga tapeo pinuaing hanguluan si saliring nai ala nunga sipul tulus ulaw ni Jesus mati di hopinor silang jala hehe ibana sian hamatian alani tarapul marohamu tarapul marohatta adong do hape pakirimon las ni roha dibalik ni arsak ni rohaon tatapon ni debatado gudutta marsugut dapot tonon ni debatado hita lehonon ni debatado tu hita kasilas ni roha asal hok tahapor siya ibana taruli mahita di las ni rohai jaladang adong nama buat siak kita jadi gudang doa kelas ni roha di dongan adong nama buat dang manotong las ni rohai di ibana alaso totong dihutto di ibana Tuhani alani omma tuhita si pargogo apul-apul na maguguyok kita mga pulihita adong dohape di patupa di bata di pudian ni ari ni amang natakakaulong yon lehono ni di bata do tuhita kasilas ni roga naso si buaton ni manangisi siyak kita tajak kon may tapeok may tagolong gomos marhiti hapor siyota di bagasan Kristus Jesus amen martang yang mahita ali Tuhan debata Jehovah di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami nunga di patupaho kapiak kanamat sayarga di bagasan nguru nami songon na pinatupam ujui marhiti anakmu Jesus Kristus tuaka sisianna do tuaka na mangihuton ibana dilihokopos ni roha na dapat tonom mudupe ibana na sida mangalehon akka nauli na dinggan imasiluan na matsayarga hanguluan si salin-liling nai ima na mabepos roha nami law madala niya kapardal ni ngulu namion pargugoy habis sa luhod na poparan ni amang na haholongi hamyon lumubi na nami na mabalu inang o puperdinan boro si mamora pargugo man sida Tuhan dipudian ni ari ni ama namion lehonom mo ba dinasida kasilas ni roha uluk-uluk madala ni kapardal ni nguluna sadia liling nari loasommo hami saluhuna diha sianganon pataru hami Tuhan nama buan bakki nama namion tuinganan para dia ng pasarok kinamna saha tu udian ramoti hami di perdalanan taparhon parmarayday ng tod di siya kami asasi pululaw non di bagasan hasangapot di kuarmo marhiti Jesus Kristus jalo matangi ang Panginoon namin amen. Amen.
Ola niyon rodi saliling nililing na. Amen. Ikudut ma. Ale poltak si bolon. Siatano do parmulay dagingmu, alay mulak majoloy gabetano. Alay Tuhan debata na manok pa ko. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluhok ko siya dosa. Dohot tor di porbadia na majuho Tuhan uluan na sorasuda. Ima mangaramoti orbut ni bakkempay maro ari parpudi, ari hageheon na balgay. Martua doaka na mati marhiti-hiti Tuhan yolak niyon, olo ni nato di asa maradian na sida siyan akaulon na ay na magihut na sida do akka na niulan na sida be amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dibano gidjang. Oro debata na punahami rodi sudeng ulunami. Sailehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Sa hatutangamu matod dinami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon matod dimi manugunugu hami. Asa diramoti hami. Molu hubulus sami rura nilinggoman ni hamati ani. Asima roham. Say pamasok mahami sugot tuha sonangan na sudeng gani. Amen. Selamat jalan Barideta siyan bukid din nomor 272 ayat sada. Jangan mak. Amen.
mangidoho di tangiang alea manami. Alea manami na di banu gijang, say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banu atongaon, songon na di banu gijang. Leon matuhami sa darion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horonak punah harajaon, dohot hagugon, rodia sangapon sa liling-liling na. Amen. Asini rohan itu hatta Yesus Kristus, holong ni rohan ni debata ama, dohot persauran itu di purbadia ma, nama dongani hamu saluhna. Amen. Amusu nami, imana boy di patupa, Kuriatta HKBP Blok 5, Resort Tanjung Ledong, Pakubasion, dung sahat amang nata holongyo tu uta Blok 5 on, sahat tu Pakubasion, sahat tu nata pataru na sida tu inganan pada dia ng persarokinan na. Para topot tami do, siyan tonga-tonga ni parhalado, ado ngak kana hurang lubi dia Pakubasion nami alani, marpamuati marohamu gala-gala sitil mateluk merdagul-dagul, mulutung songod dia Pakubasion ni huriat talas marohamu na tuhat tama mga kulabul. Sahat tabi ni amat tapad dita alboy tabunan, ala marhalangan na sida di pasahat na sida tuhami ulaw non. So ni mata siya kami paralado, mulutong adong sila ng murupe, tuwak kasituan na toropon, pinasahat tu sa lilingon sahat abang namin di hutaw. Taktar balos namin sudi amang inang akapambay na muna tuhami ang giya matutu sa tuhat tama jalo hamo sudi akka pasupasuna. Mulutong pehata mulati na bunda tardoko kami amang inang sudi mahamu na solho namin mulihat madonon namin. Mari di maita. Oh yeah.